abantu bacinga kuyaqukwa abakholwa xa sithi satrokwa besiphushi number san bagcwele emakasani bathe bosibona ubasawutshaba basibuyisele emakhaya. Let me make it shorter not to make it longer. Did you know that okay? Shalom, shalom, family. My name is Malach Hamashiach, Dr. Mtopia, all the way from up Eastern Cape, Komani. Ya ndenza umculo buciko ispaza ndine project yami engisebenza kuyo igama layo lithi kati phumile ngcoweni. Ya i-track zayo ke sensando ziperform apha kuNdlukulu now then kube khona enye single endisando yispana kuyo no Exposer ithi King Kong. Ya Exposer uZilimbola no Hattrick mabagcwale and then ke ngoyikhona le challenge ibisando khutshwa nguJinathi ithi singothixo. Ya ndiphathekile kuyo bengicela abantu bayilindele kwi social platforms ndizayikhupha nayo for free ndenze ne reels ku Facebook na ku TikTok. Blessed love everyone, nonwabela umculo wethu. Shalom. Ku social media ndithandi ku Facebook Malach Hamashiach na ku TikTok it's Malach Hamashiach. Yafumaneka mntakwethu na ku YouTube it's Malach Hamashiach everywhere. Blessed love. Respect.